O, phaikhe norok da, ko norok phaikhe bachakha. Bwswk rina, rina ba, bwswk rina ba, khoksa khonwi khe rina khe phatsa. Ani gana phaidi ta. Hingke tini ni video vlog khe bom hai. Khoroksa bwrwi naithok hit nayoki pura no Karishma Kapoor hai. A Karishma Kapoor hai khe bini ma bumtwi hingke bumtwi hai video hingke kok tabuk bwrwi rok vlog video khai. Ang tini berai kha, ang tini ADC pato, ang tini Khumulwng pato, ang tini tuku kha, ang tini mai chakha, ei omo hai rok khe phunuk khe bini amo khe thik no a berai ma to phunugo. Hai phano onek pura taja taja. Ang tam sani kheno norok aske buji khana khe phaidi video start kheleni kok bising kwbang saya kwrwi. Channel o kwtal hwnkhe subscribe khe di. Kisa phano video chajak khai. Tini khe kisa nokni nongkhorwi nai gana. Nongkhorya baloka salogo thanda hinkhe kisa nongkhorna nango. Dehani bagwi hinkhe belai khe. Aw, berai de, berai de. Berai nango, berai nani tongnani chanani nango, mane khe enjoy khai nango life o to, abo to soino. Hai phano hwnkhe nwng to berai khe thik no hwnkhe nini o kanmung chumung khe o kosom colour. Bisingo chumjaknai de na saka o chumjaknai. Abo mane tamo bwpte amo. Se, oro boro nwng. Mane amo bwpte hino. Mane amo rong to chwng o je nini o je iko o kamchwlwi rok no to mane besibak bisingo se chumui nugo mane bisingo chumo hinwi je chwngbo sai mano. Hingke haphano nini amo khe phatar chumui nwng, chwng tini kisa mangkho kha, hingke kisa ma berai kha, hingke kisa berainani mane amtwi rok khe to, am to thik no haphano nini o je mane omo hai rok chumjak rok khe o nini muya bukur rok khe omo khe tamo bisingo chumjak rok ba nwng tamoni phatar chumui ba berai tong bai kha he amtwi rok mane khe tamo bo oro bui video khai boro gana phai tong tha tha rwna. Mane, hingke mane khe nini omono swngkhe tamo hwnna kwlai na, nono naithok twi da hwnna kwlai na, philik twi da hwnna kwlai, amo khe saimaliya, haibo next nailai bini video. Iko, pa mai rok se mun tongbai khe. Ang mai phunuk gana, mai rok mun tongbai khe. Mane, oi, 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 ma'am, mairok ta phungdi. Chwng bo mai bwrwi khe thai, bwrwi khe kai, bwrwi khe mun, bwrwi khe cha, chwng bo already no sai manjak. Hai phano nini o mairok no phunukna khe phunukdi, ukol camera bai phunukdi. Tamoni namo ang watch rwdi kudui sam khe khana oro video khai phano se. Hingke nini o mairok phunukna khe ukol mai camera bai phunukdi, hai phano amo tamo phunukna khe ba hai khe rok phano chagwi rok phunukdi ta, hai khe rok chagwi phunukdi ta. Tamo omo hai khe rok chagwi phunuk hwno hwnkhe tei mai asol main bo jaga tei boro mai nuk sina ba. Ah jaga no mai nuk sinai tei mane ah jaga bolte norok khe tamo buji semiya. Hai phano ang khai se. Ah jaga no mai nuk. Sal thanda aboni bagwi chang nongkhoro. Sal thanda phano kunphur nongkhorya, hai phano kunphur nongkhor, kunphur nongkhorya. Iko. Mwswk, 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 mwswk koborok bole pap. Mwswk bwrwi koborok bai tar chojorok bole tam sachina no ha. Aswk se nwng sal thanda hinwi ongkhor hwnkhe. Tam bagwi ang hai kamchwlwi. Amtwi, amtwi ko. Amtwi nukjak jat. Amtwi khe chumui nwng ongkhorya. Tamoni bagwi bisingo kanjaknai chumui bara tete sara dehar phunukma hai khe nwng chumui ongkhorna nangkha, tamoni bagwi ongkhorna nangkha hwno. Tamoni bagwi ongkhorna nangkhe bobro sal thanda hwn. Salni bagwi pura gorom. Hot! Si pura nini bagwi hwnkhe sal thanda khe nwng simple kamchwlwi chumui ongkhor kamo ba jat mane bahanok nukjagwi chumglak khamta. Tar mane nini bagwi pura gorom mosla ta gorom wngjak nwng pek pek wngjak mane khe kolom twi phaijak ta mane kolom twi phaijak. Oi mother, ha? Mano kutuli sam khaida, kutuli sam khaida oro se. Mane khe nono tamo sachina hwno, tamo sachina hwno, are bhai mujhe maro, bhai mujhe maro, bo sak sak kolomjagwi goromjagwi kamchwlwi polosa chumui bini bahan kuphur kuphur nukjagwi berai tongo, tongo, mane bom hai khe berai tongo khe bo kutung bagwi no berai tongo, amo se sal thanda phu, thanda hwnkhe ba nwng kamchwlwi simple chumui se ongkhor kamble sal o nini o twi tomung rok khe nwng pura iko charijak nw, iko mo, omo charijak, omo tam nuno, omo charijak nw omo. Hingke omo hai rok khe sini bwskang rok aswk acting rok ulta palta rok wngwi tei nini a u a amorok aswk phunukna nangya wngkha. Hingke norok video bahai najak kha kisa sa mane comment khai sai di o video nai kebo ta jol di kebo no ang jolwi naisilwi video swlam manya do. Khe omorok no kisa roast video swlam togo hai si. Mane kisa kamung chumung rok bai hinwi kok sano bai nini o kamung chumung rok bai. Nwng bwrwi ekme khe naithok do. Nini channel bo tamo onek subscribe views rok phai tongo, kwbang kwbang like rok phai tongo, tei comment bo kaham kaham nono support bo khai tongo, ang bo khaio, ang nini bo nini video naio. Hingke haiphano nini o je vlog to khaidi, haiphano kamung chumung rok no kisa safety khe chumdi ta, mane aswk besi rok, omo hai rok ta khaidi ta, mane besi to hinwi maya, mane kisa omo hai rok thang ta, omo hai rok ta khaidi, kisa chum chum kam chum kisa ugurdi. Ajkal to onek borok thik kwrwi bwla, baksa baksa ba nono besi ri hwno, baksa ba tamo rok hwno. Hwnkhe video jotono jodi chajak khe channel subscribe khaidi, teibo kwtal video naina bagwi. Goodbye ako.